Ga Shagawp laika daw kaba 5. Ngai sha e, nye hpaji byeng ya hpe matsat mara u, nye a zai byeng ya hpe na la u. Shing rai yang, nang sadi sahka rawng nna, na a n-gup chye chyang ai hpe kyem da na ra ai. Kaning rai nme law, shawa num a nten gaw lagat jahku kapya nna, shi a n-gup sau hta grau manen timung, shi gaw hpang jahtum e ashi pyi la zawn, hka nna n tawng n htu zawn dai nga ai. Shi a lagaw si hkrung si htan de yu wa nna, shi hkawm ai lam gaw katsan ga de ang wa ai. Shi gaw asak hkrung ai numda lam hpe n mu nga ai. Shi a lam ni n di n ja rai nga timung, shi dai n chye nga ai. Dai rai nna, ngai sha ni e, nye a ga matsat mara mu, nye n-gup na pru ai ga hkunggang kau mu. Shing re ai num hpe tsan tsan koi kau mu, shi a nta chyinghka de pyi hkum ni e. Shing n rai yang, nang gaw na a arawng sadang masha wa hpe, na a asak gumshem ai ni hpe ap ya na wu ai. Tsasam masha ni gaw na a nga mu nga mai ai hte hkru kat nna, na a sutgan gaw sumtsan mung na ni a nta hta shang na ra ai. Shaloi nang gaw aprat htum magang wa ai hte, na a hkumhkrang hte hkum shan tsan mat wa yang, ngai gaw sharin achyin ai ga hpe n dawng kau sai hka, nye a myit shadum jahprang ai ga hpe lale kau nu hka, nye sara ni a nsen ngai n madat nna, ngai hpe sharin achyin ai ni a ga hpe n hta la nngai. Ngai gaw shawa hpawng ka-ang e kanoi noi n hkru ai lam shagu hta woi awn kau sai hka, nga nna sharung shayawt na rin dai. Na a hkap hkawk na li ai ntsin hpe alu nga u. Na a hkadeng ni shinggan de bra wa nna, mare lam ni hta hka shi ni re nga mu ga. Dai hta tsasam masha ni n lawm ai sha, dai gaw na a matu hkrai rai nga u ga. Na a hka hpawk shaman ai hkrum nna, na a ram prat na madu jan hte nga pyaw nga u. Shi gaw tsawra ai dingkanu hte tsawm htap ai shan nga yi zawn rai nga ai. Shi a matoi chyu hpang nang hpe tut tut shapyaw nga u ga. Shi hte tsawra hkat ai hta tut nawng myit dik nga u. Ngai sha e, nang hpa majaw masha num hta len nga nna, tsasam num hte kanawn nga n ta? Masha sa wa ai lam Yehowa man e rai nga nna, shi hkan ai hku yawng mayawng hpe shi dinglik yu nga ai. Tara nlang ai wa gaw shi galaw ai yubak hta rim la ai hkrum nna, shi a mara sumri hte hkang da ai hkrum na ra ai. Shi gaw sharin achyin ai n hkam la ai hte si mat na ra ai. Shi angawk angak an ai aten e lam dam mat na ra ai. Daw kaba 6. Ngai sha e, nang gaw htingbu wa a matu pahkam tai ai hte, tsasam wa a matu ga sadi tawn da ai rai yang, nang gaw na a n-gup ga a mahkam hte hkrup nna, nang tawn da ai ga gaw na a matu masawn tai wa sai. Ya chyawm gaw, ngai sha e, ning rai galaw u, nang htingbu wa lata hta shang mat ai majaw, shi hpang de sa u, myit nem let shi hpe shalen nna lawt wa u. Garai n lawt yang, hkum yup pyaw nga ai, myi grip myi pyi hkum yup nga ai. Jau gawng wa a lata na dingkanu zawn u hkam wa a kata na u zawn lawt ru wa u. Lagawn ai wa e, kahkyin bang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu, hpaji rawng u. Shi gaw hpawn wa, agyi wa, up ai wa n lu timung, num ta hta shi a sha hpa, nmut ta e shi a sha jarik hpe mahkawng da nga ai. Lagawn ai wa e, nang gaw kaden du hkra yup nga na n ta? Yup ai kaw na galoi hkrang na n ta? Hkying mi sha naw yup pyaw nna, lata hkyin tum let, naw kaleng taw nga yang, matsan mayan ai gaw damya wa zawn, sutgan ginlut ai gaw hpyen wa zawn du nga ra ai. Masu magaw ai n-gup hte ga a tsun nga ai wa, shi myi grip let kumla madun nna, lagaw hte mung kumla madun ai hte, layung ni hte dingsi ai wa, myit makaw rawng nna n kaja ai, hpaji tutnawng taw ya ai hte, manang shada dumru dumra shangun ai wa, lam n la ai hte mara kap ai wa rai nga ai. Dai re ai majaw, shi a kajawng sha tsinyam tsindam hkrum nna, bai n mai lu hkra, alawan agrawk kau ai hkrum na ra ai. Yehowa n dawng nga ai lam kru nga rai nga ai rai sa, shi matsat kau ai lam sanit gaw, gumrawng gumtawng re ai myi man, masu ga tsun ai shinglet, mara n kap ai wa a sai hpe jahkaw kau ai lata, n kaja ai hpaji daw ai myit masin, kajam kalam galaw na lawan ai lagaw, masu ga tsun ai sakse wa, kahpu kanau shada dumru dumra shangun ai wa rai nga ai. Ngai sha e, na nwa a htet da ai ga hpe hkan nang u, nnu a tara hpe mung hkunggang kau et, dai hpe na a myit masin hta tutnawng gyit da nna, na a du hta kali da u. Dai gaw nang hkawm sa wa yang, nang hpe lam madun na ra ai. Yup nga yang, nang hpe bausin na ra ai. Yup hprang wa yang, nang hte tsun chye na ra ai. Kaning rai nme law, htet da ai ga gaw pyengdin rai nga ai. Tara gaw nhtoi rai nga ai. Mara madun ai shadum jahprang ga gaw asak lam rai nga ai. Dai gaw n shawp ai num hte hkalem hkalau chye ai tsasam num a shinglet hta nan nang hpe makaw maga na ra ai. Shingri ai num tsawm htap timung, ra kasit ai myit hkum rawng et, shi a myi kaw hte nang hpe n lau la u ga. Shawa num a majaw la wa gaw muk tawng mi sha lu nga ai. La shaw ai num gaw hpu la ai asak hpe gyang nga ai. Masha gaw hpun palawng n hkru hkra wan hpe majaw hpai lu a ni? Lagaw n hkraw hkra wan n-ga ntsa e kabye lu a ni? Masha jan shaw ai wa dai hte maren rai nga ai. Shi hte kanawn ai wa kadai mung mara lawt lu na n rai. Marai langai ngai kawsi hkrum ai majaw, lagu yang pyi mara lawt lu na n rai. Shi hpe mu hkrup yang, htam sanit nhtang ya na ra ai. Shi nta e nga ai sutgan yawng wa kau na ra ai. Masha jan shaw ai wa chyawm gaw, myan n rawng nga ai. Shi a asak jasum kau mayu ai majaw, dai lam galaw nga ai. Anu kayat ai hte arawng hpoi ai, shi hkrum na ra ai. Shi hkrum ai kaya hpa rai mat lu na n rai. Kaning rai nme law, la wa gaw n ju n dawng ai myit rawng nna, ari jaw ai shani e matsan dum nga na n rai. Htingrai htingrat ja ai hpe shi hpa n nawn nga ai. Kumhpa law law jaw timung, masin n si nga ai.